Kui segisti jooksutorust tilgub vett kangi suletud asendis, tuleb segisti seadeosa vahetada uue vastu. Sulge veevool segistile. Eemalda kang ja kaitsekatte. Keera seadeosa pingutusmutter lahti ning tõmba seadeosa segisti korpusest välja, näiteks segisti kangi abiks võttes. Seadeosa põhjas on sissevoolu tihendeid sisaldav tihendipesa. Uue seadeosaga on kaasas joasuunaja, mis asetatakse põhjatihendi vastavasse avasse bidetta ja käsiharjaga segisti mudelite puhul. Puhasta segisti korpus ja määri seadeosa O-tihend tihendimäärdega. Aseta seadeosa segisti korpusesse nii, et seadeosa põhjas olev naast satuks korpuses olevasse uurdesse. Pane segisti kokku. Ava vee juurdepääs segistile ja kontrolli, kas segisti töötab laitmatult. Seadeosa sobib kõigile kangsegistitele, mis on valmistatud alates 1982. aastast.